Ini kita ukur dulu ya, untuk batuk pilek atau flu kita ukur ini 2 jari ya, 2 jari di atas pergelangan tangan, 2 jari, jadi sejajar dengan ibu jari. Ini ibu jari, 2 jari ini di sini. Ini kita seperti ini. Nah, ini terasa sakit. Ini LU7. LU7. Kenapa sakit? Karena lagi sedang batuk dan flu. Nih, seperti biasa, mau lebih dalam, tahu lebih banyak, silakan hubungi 0823 91 19 9993.